Great words there from Lucky Dube and Babana. I hope you enjoyed that number, Different Colors, just for you on Gold FM. Only the classic hits. Louise with you on the Center Show. Well, thank you so much for the sweet company. This is Alannah Myles, one of my favorites, and Black Velvet for you. Hi there. Join me on the Center Show every weekday from 9 a.m. to 2 p.m. for the best sounds on Gold FM. Only the classic hits. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ratou na veisoliyaka na 2 na dola vou na Reserve Bank ena siga Moniti me sosomitaka na sede e 2 na dola makawa ka vakayagataki tiko ena gauna oqo. Oqo e vakavuna na kena veiletitaki tiko vakalevu mai na ulunivanua na kena tautauvata na 1 na dola kei na 2 na dola. Vakaraitaka na kovana o Barry Whiteside ni 2 na dola vou oqo na ka levu cake ka vavaku mai na ka makawa. Ena tautauvata ga na veika e tabaki tiko kina. Ena vakayagataki tiko ga na 2 na dola makawa me yacova na ika31 ni Tiseba ni bera ni qai vakayagataki na ka vou. Ena tadu tiko mai na noda vanua ena siga Vakaraubuka na minisita ni veivanua tani mai Australia, o Julie Bishop. Ena tiko e Suva o Bishop ena rua na siga ka namaki me rau na veitalanoa kei na noda paraminisita o Voreqe Bainimarama kei ira na ivakalesilesi e cake ni matanitu. Ena tiko tale ga o koya ena tolu na soqo ni nodra dau vakau itukutuku ka rau duavata kina na University ni Ceva kei na Australia Pacific Technical College ena siga Vakaraubuka. Nanumi ni na dua na nona vosa ena Fiji Australia Business Council Forum ena siga Vakarauwai. Oqo se kena imatai me gole mai kina na noda vanua o Bishop ni oti na veidigidigi ena ika17 ni Sepiteba. Vakadeitaka na tabana ni curu vanua ena noda vanua ni rawa ni tobo e dua kevaka e via curu mai vakailoa. Vakaraitaka na veika oqo ena vuku ni kena kunei mai Pakistan e drau vakacaca na passport ka maliwai ira na passport ni Viti ka ratou vesuka na tabana ni Federal Investigation Agency mai Lahore. Vakaraitaka mai na itukutuku oqo ena mua ni macawa. Sa vesu na itaukei ni dautaba ivola, ia sa ratou vaqara tale tiko ga na luvena. Vakaraitaka na taba ni curu vanua e Viti ni veika vakalivaliva e biu ena loma ni passport ni Viti ena rawa ni laurai ni kevaka e dua e vakayagataka mai na passport oqo. Ki na qito, ratou na vakaitavi tiko kei na matatimi ni Georgia na noda timi ni Viti ena dua na vakaukauwa yago ena vuku ni vakavakarau ni sotasota ni qito ena vula o Noveba. E volekata tiko na keba ni timi ni Viti na timi ni Georgia, ka irairai ni gauna oqo e rawa ni ratou cakacaka vata kina. Ia e vakaraitaka na daunivakatavulici ni noda timi o John McKee ni taleitaka sara vakalevu na nodratou itovo na cauravou. E rau na sota kei Viti na timi ni Varanise ena ika9 ni Noveba, sota kei na Welesi ena ika16 ni Noveba, ka na qai sota kei Mereke ena ika22 ni Noveba. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu.